wa twana, wĩ syana, you know. But tabia ya mũndũ wasya ĩnesoma tabia yake. Na nũvĩndũa wasoma. Wapi? So, and for me, vaa ĩ wĩkwatyo. Anyway, kwĩtha vai vatonya kwĩtha mena mawoni tofauti. Yeah, but ndio mavingũye. Yes. Timew'e. Namba ya simu nĩ 0742472264, 0742472264 nĩyo namba ya simu. Namba ĩsu noyo ũtũmani wa WhatsApp. Nĩ best wakwa. Twĩmwĩta Anastasia, ti ĩsyĩtwa yake, ambie tikawete ĩsyĩtwa yake. Ethĩtwe na mũndũũme for 7 good years. Mayaĩsa formalize kana kũtw'ĩkĩthya official mũtwaano woo, na nĩmasyaĩte syana ilĩ. Na jamaa ũyũ omaema no jamaa ĩkaũkwata nzĩa kathi, na kũlya anambĩa we, ona aendaa kwa mambeste make. Na nĩwamũkũlya kana e family ĩngĩ, amwĩa we nde family. Na we anaĩkĩĩa kĩva? Ĩ, aĩkĩĩa kĩla twasũnga ngũyũ. Yeah. Nũmwĩkie ũla wathi wa matelemya. Yu nĩ telemya. So, ara nĩ ũkũlya, yu mũndũũme nĩ wendi amũekee yu kana avinge mũomo ũsu na ayamũa kwĩkala na syana syake na ayũlwa kana e mũndũũme thayũnĩ wake. 0742472264 nĩ namba ya kĩseveni, nayo ũtũmani wa WhatsApp. Nyie nĩtawa Boni. Nakwa nĩtawa Jarvis. Nĩkana twende na kwĩma, na twende na kwĩma nĩ kũndũ ũseo wa kambuni wa Osho.